Mahilig ka sa dance, ha? Isa, Dominic. Ayan na. San Miguel, mami? Sino? Kahit saan ka na bukas. Ay daw bukas sa San Miguel. Si Ingrid, labasan niya yun. Ganon. Mami, ang hapon. Oo, mamaya naman. Why, you little... Dance ka na, Dom. Dance ka. I'm injured. Injured your face. Ay, naku, Daddy. Sinasayang yung tissue. Puro ka injured. Gusto mo talagang ma-injured ka, ha? I'm injured. Oh, injured. Oh.